Hallelujah. Yes, we are back. It's been a while, but we are back to continue with the reading. Wɔ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, wɔba ni wɔbaatsa wɔnikanemɔ nɔ. Hallelujah. Korintobii aklɛŋklɛŋ wolo yitso 7, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 16. Nɔ ni Paulo susuɔ yɛ gbãlãshihilɛ he. Agbɛnɛ, yɛ nii ni nyɛŋma nyɛbaha mi lɛ ahe lɛ, ehi ha nuu akɛ ekata yoo he. Shi ajwamaŋbɔɔ hewɔ lɛ, nuu fɛɛ nuu ahi lɛ diɛŋtsɛ eŋa, ni yoo fɛɛ yoo ahi lɛ diɛŋtsɛ ewu. Wu lɛ atsu eŋa lɛ gbɛnaa nii eha lɛ, ni ŋa lɛ hu afee nakai nɔŋŋ eha ewu. Ŋa lɛ bɛ hewalɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ egbɔmɔtso nɔ, shi moŋ ewu lɛ yɔɔ hewalɛ. Nakai nɔŋŋ wu lɛ bɛ hewalɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ egbɔmɔtso nɔ, shi eŋa lɛ yɔɔ hewalɛ. Nyɛkɛ nyɛhe akakamaa nyɛhe, akɛ ja nyɛyi enyɔ lɛ fɛɛ nyɛkpaa gbee akɛ nyɛaafee nakai kɛyashi be ko, koni nyɛna dekã nyɛsɔle, ni nyɛfee ekome ekoŋŋ, koni Satan akatsɔ nyɛnaa yɛ nyɛhe nɔ ni nyɛnyɛɛɛ nyɛye hewɔ. Enɛ ni miwieɔ nɛɛ, jeee kitã miwoɔ nyɛ, shi miiwie kɛtsɔɔ akɛ gbɛŋmɛɛ yɛ he. Ka mihewɔ kulɛ gbɔmɛi fɛɛ ahi shi tamɔ bɔ ni miyɔɔ nɛɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ yɛ lɛ diɛŋtsɛ edromɔ keenɔ kɛjɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Mɔ ko nɔ nɛkɛ, ni mɔ ko hu nɔ ekroko. Shi oshijafoi kɛ okulafoi lɛ, miikɛɛ amɛ akɛ, ehi ha amɛ kɛji amɛhi shi tamɔ bɔ ni mi hu miyɔɔ nɛɛ lɛ. Shi kɛ amɛnyɛɛɛ amɛhe nɔ amɛye lɛ, amɛbote gbãlãshihilɛ mli, ejaakɛ gbãlãshihilɛ hi fe nɔ ni akɔnɔ aaahao bo. Shi mɛi ni ebote gbãlãshihilɛ mli lɛ, mi, ni jeee mi tete, shi Nuŋtsɔ lɛ moŋ woɔ amɛ kitã akɛ, ŋa akatsɛ ewu gbãlã, ni kɛji etsɛ gbãlã lɛ tete lɛ, ehi shi akɛ mɔ ko ni bɛ wu, aloo ekɛ ewu lɛ ayakpata, ni wu hu akaŋmɛɛ eŋa he. Shi mɛi ni eshwɛ lɛ, jeee Nuŋtsɔ lɛ, shi mi, miikɛɛ amɛ akɛ, kɛji nyɛmi ko yɛ ŋa ni jeee hemɔkɛyelilɔ ni, ni yoo lɛ kpɛlɛ akɛ ekɛ lɛ aaahi shi lɛ, ekaŋmɛɛ ehe. Ni kɛ yoo ko hu yɛ wu ni jeee hemɔkɛyelilɔ ni, ni nuu lɛ kpɛlɛ akɛ ekɛ lɛ aaahi shi lɛ, ekatsɛ lɛ gbãlã. Ejaakɛ atsuɔ nuu ni jeee hemɔkɛyelilɔ he yɛ eŋa lɛ mli, ni atsuɔ yoo ni jeee hemɔkɛyelilɔ lɛ hu he yɛ ewu lɛ mli. Ejaakɛ jeee nakai ji kulɛ nyɛbii lɛ hu ahe yɛ muji, shi amrɔ nɛɛ amɛhe tse. Shi kɛ mɔ ko ni jeee hemɔkɛyelilɔ lɛ miigbala ehe shi lɛ, egbala ehe shi. Anyɛɛɛ nyɛmi nuu loo nyɛmi yoo nɔ tamɔ nyɔŋ yɛ nɛkɛ saji nɛɛ amli, ejaakɛ hejɔlɛ mli Nyɔŋmɔ etsɛ wɔ kɛba. Shi bo yoo, bo obaahere owu lɛ yiwala jio, ole? Aloo bo nuu, bo hu obaahere oŋa lɛ yiwala jio, ole? Kɛjɛ kuku ni ji 17 kɛyashi 24. Bɔ ni atsɛ mɔ ko lɛ, nakai ehi shi. Mɔ fɛɛ mɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ lɛ eja nikeenii eha lɛ, kɛ bɔ ni eyɔɔ ni Nyɔŋmɔ tsɛ lɛ lɛ, ehi shi nakai. Ni nakai mito hu yɛ asafoi lɛ fɛɛ mli. Kɛ afɔ mɔ ko ketia ni atsɛ lɛ lɛ, ekatsɔ ehe fɔŋlɔ. Fɔŋ mli atsɛ mɔ ko yɛ hu, ekafo ketia. Ketiafoo jeee nɔ ko, ni fɔŋ hu jeee nɔ ko, shi Nyɔŋmɔ kitãi lɛ anɔyeli moŋ ji nɔ ko. Mɔ fɛɛ mɔ lɛ, nɔ shihilɛ mli ni eyɔɔ ni atsɛ lɛ lɛ, no mli nɔŋŋ ehi. Ani nyɔŋ ji bo be ni atsɛ bo lɛ? Kaaha miidɔ bo. Shi kɛ oonyɛ ohe okpɔ̃ lɛ, bɔɔ ohe mɔdɛŋ. Shi mɔ ni atsɛ lɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli ni eji nyɔŋ lɛ, Nuŋtsɔ lɛ odehe ni. Nakai nɔŋŋ kɛ mɔ ni atsɛ lɛ ni eji odehe lɛ, Kristo nyɔŋ ni. Jara ni wa akɛhe nyɛ. Nyɛkatsɔmɔa gbɔmɛi anyɔji. Anyɛmimɛi, mɔ fɛɛ mɔ lɛ, nɔ mli ni eyɔɔ ni atsɛ lɛ yɛ lɛ, no mli nɔŋŋ ehi yɛ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 25 kɛyashi naagbee. Oblayei kɛ oblahii kɛ okulafoi. Shi oblayei furoi lɛ, mibɛ Nuŋtsɔ lɛ kita ko yɛ amɛhe. Shi nɔ ni misusuɔ mikɛɔ nɛɛ, tamɔ mɔ ko ni Nuŋtsɔ lɛ ena lɛ mɔbɔ koni eye anɔkwa. No hewɔ lɛ, nɔ ni misusuɔ akɛ ehi ji, hejaramɔ ni yɔɔ amrɔ nɛɛ hewɔ lɛ, ehi ha gbɔmɔ akɛ ehi shi bɔ ni eyɔɔ. Mla efi bo ekpɛtɛ yoo he, kaatao fɛnemɔ. Afɛne bo yɛ yoo he, kaatao ŋa. Shi kɛji oŋɔ yoo hu, ofeko esha. Ni kɛji oblayoo furo hu bote gbalashihilɛ mli lɛ, efeko esha. Shi gbɔmɔtso gbɛfaŋ amanehulu mɛnɛɛmɛi baana, shi mi lɛ, nyɛhe mifoɔ. Shi anyɛmimɛi, nɔ ni mikɛɔ ji akɛ be lɛ faaa dɔŋŋ. Nɔ ni eshwɛ ji akɛ mɛi ni yɔɔ ŋamɛi tete afee amɛhe tamɔ mɛi ni bɛ eko, ni mɛi ni foɔ lɛ hu afee amɛhe tamɔ mɛi ni fooo, ni mɛi ni nyaa afee amɛhe tamɔ mɛi ni nyaaa, ni mɛi ni heɔ nii lɛ afee amɛhe tamɔ mɛi ni jeee nɔtsɛmɛi, ni mɛi ni tsuɔ je nɛɛ he nii lɛ afee amɛhe tamɔ mɛi ni tsuuu he nii. Ejaakɛ je lɛ bɔ ni wɔnaa lɛ nɛɛ hoɔ eyaa. Shi misumɔɔɔ akɛ nyɛfee yeyeeye. Mɔ ni bɛ ŋa lɛ, ekɛ ehe fɛɛ haa Nuŋtsɔ lɛ nitsumɔ, bɔ ni eeefee ni esa Nuŋtsɔ lɛ hiɛ. Shi mɔ ni yɔɔ ŋa lɛ, ekɛ ehe fɛɛ haa yɛ je nɛɛ mli nii ahewɔ, bɔ ni eeefee ni esa eŋa lɛ hiɛ. Ni efeɔ jwɛŋmɔ enyɔnyɔɔnyɔtsɛ. Yoo ni bɛ wu loo oblayoo furo lɛ, ekɛ ehe fɛɛ haa Nuŋtsɔ lɛ nitsumɔ lɛ, koni efee krɔŋkrɔŋ yɛ gbɔmɔtso kɛ mumɔ fɛɛ gbɛfaŋ. Shi mɔ ni yɔɔ wu lɛ, ekɛ ehe fɛɛ haa yɛ je nɛɛ mli nii ahewɔ, bɔ ni eeefee ni esane asa ewu hiɛ. Shi enɛ lɛ, nyɛ ekpakpa hewɔ mikɛɔ, jeee nyɛkuɛ kpaa miwoɔ. Shi moŋ bɔ ni afee ni afee fɛo, koni nyɛsɔmɔ Nuŋtsɔ lɛ, ni nɔ ko nɔ ko wooo nyɛnajiaŋ. Shi kɛji nuu ko susuɔ akɛ ebaaa ejeŋ jogbaŋŋ yɛ oblayoo furo gbɛfaŋ, ni enyɛɛɛ ehe nɔ eye dɔŋŋ, ni asaŋ enyɛɛɛ he nɔ ko efee lɛ, efee bɔ ni esumɔɔ, efeee esha, amɛkpee amɛhe. Shi mɔ ni ekpɛ mli yɛ etsui mli, ni nɔ ko nɔ ko efiii lɛ, shi enyɛɔ efeɔ nɔ ni lɛ esumɔɔ, ni ekpɛ mli nɛkɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ etsui mli akɛ eeeya nɔ ehiɛ lɛ akɛ oblayoo furo lɛ, efee jogbaŋŋ. No hewɔ lɛ, mɔ ni kɛ oblayoo furo lɛ boteɔ gbalashihilɛ mli lɛ, efee jogbaŋŋ moŋ. Shi mɔ ni boteee gbalashihilɛ mli lɛ, efee jogbaŋŋ fe no. Yoo lɛ, gbii abɔ ni ewu hiɛ kã nɛɛ, akɛ mla efi lɛ. Shi kɛji ewu lɛ gbo lɛ, eyɛ hegbɛ akɛ egba mɔ ni esumɔɔ. Shi belɛ afee yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli. Shi kɛji ehi shi bɔ ni eyɔɔ lɛ, eyɛ hejɔlɛ aahu. Mijwɛŋmɔ nɛ, ni efeɔ mi akɛ mi hu miyɛ Nyɔŋmɔ mumɔ. Hallelujah. Korintobii aklɛŋklɛŋ wolo, yitso 8, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Niyenii ni akɛha wɔji. Agbɛnɛ, yɛ wɔji afɔle gbɛfaŋ lɛ, wɔle akɛ wɔ fɛɛ wɔyɛ nilee. Nilee haa mɔ woɔ ehe nɔ, shi suɔmɔ haa mɔ nane mɔɔ shi. Kɛ mɔ ko susuɔ akɛ ele nɔ ko lɛ, eleko bɔ ni sa akɛ ele lolo. Shi kɛ mɔ ko miisumɔ Nyɔŋmɔ lɛ, Nyɔŋmɔ le lɛ. Agbɛnɛ, nɔ ni kɔɔ wɔji afɔle nii ayeli he lɛ, wɔle akɛ wɔŋ ko wɔŋ ko jeee fɛfɛi yɛ je nɛɛ mli. Ni asaŋ Nyɔŋmɔ ko Nyɔŋmɔ ko bɛ akɛ ja mɔ kome kɛkɛ. Ejaakɛ kɛji nibii komɛi yɛ ni atsɛɔ amɛ nyɔŋmɔi lɛ, ŋwɛi amɛyɔɔ jio, shikpɔŋ lɛ nɔ amɛyɔɔ jio, tamɔ bɔ ni asɛɛɛ nyɔŋmɔi ahe, ni asɛɛɛ nuŋtsɔmɛi ahe lɛ, wɔ lɛ, Nyɔŋmɔ kome pɛ wɔyɔɔ, Tsɛ lɛ, mɔ ni mli nibii fɛɛ jɛ, ni wɔyɔɔ wɔha lɛ lɛ, kɛ Nuŋtsɔ kome hu, ni ji Yesu Kristo lɛ, mɔ nɔ ni nibii fɛɛ tsɔ kɛba, ni wɔ hu wɔtsɔ enɔ lɛ. Shi kɛlɛ, jeee mɛi fɛɛ le nii nɛɛ. Shi mɛi komɛi yɛ kɛbashi ŋmɛnɛ ni wɔŋjamɔ efee amɛhe nɔ. No hewɔ lɛ, kɛ amɛmiiye wɔji afɔle nii lɛ, amɛyeɔ lɛ akɛ wɔji afɔle nii, ni enɛ buleɔ amɛ, ejaakɛ egbede amɛhe nilee. Shi jeee ŋmaa haa wɔsaa Nyɔŋmɔ hiɛ; kɛ wɔyeee lɛ, ehaaa wɔtɛ nɔ atse, ni asaŋ kɛ wɔye hu, ehaaa wɔhi fe nine. Shi nyɛkwɛa ni ahia koni nyɛhegbɛ nɛɛ akabatsɔ pampimi ha gbedelɔi lɛ. Ejaakɛ kɛji mɔ ko na bo ni ole nii lɛ akɛ ota wɔŋ tsu mli ooye nii lɛ, ani enɛ woŋ mɔ ni egbede lɛ he nilee hewalɛ koni eyaye wɔji afɔle nii lɛ? Ni no lɛ, onilee lɛ hewɔ lɛ nyɛmi gbedelɔ ni Kristo bagbo yɛ lɛ hu ehewɔ lɛ hiɛ baakpata. Shi kɛji nyɛfee nyɛmimɛi lɛ esha nɛkɛ, ni nyɛkɛpila amɛhe nilee ni waaa lɛ, no lɛ Kristo nyɛfeɔ esha nyɛshiɔ lɛ. No hewɔ lɛ, kɛji ŋmaa aaaha minyɛmi nane atɔtɔ lɛ, miyeŋ loo gbi ko gbi ko dɔŋŋ, koni mikaha minyɛmi lɛ nane miitɔtɔ. Hallelujah.